Ko te whāinga matua o Aro, kia whakakaha i te manawaroa o ngā rangatahi. Yeah, so kia ora, ko Stevie Davisana tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāpuhi, Ngāti Hine, Ngāti Porou, uh, Te Arawa me Ngāti Raukawa anō hoki. He, he kaupapa tēnei kia akiaki, kia āwhina i ngā rangatahi me ā rātou whānau, mēnā e, e kimi tautoko, e kimi manaaki rātou, mēnā e whakaaro ana ngā rangatahi me ā rātou whānau, ka aro ahau ki hea. E 40 ngā kiriata kua waihangatia e mātou, ā, e pā ana ki te hauora hinengaro. You know, he, he kōrero tūturu ēnei nā ngā tāngata tūturu pea. Kua pāngia kē rātou e te mate popouri i ngā mea o te hauora hinengaro. Nā reira, e rima ngā wāhanga o aro, ko te aro ki tō ngākau, aro ki tō hoa, aro ki tō whānau, aro ki tō hapori me te aro challenge. Kei te mōhio tātou katoa i te taumaha o, o te mate karauna, o te, o te rāhui. Mō ngā rangatahi he, he taumaha ake. Nā reira ko taku hiahia kia tohatoha, kia whakaputa i ēnei kiriata, i ēnei mātauranga, i tētahi mea akiaki ki ngā rangatahi i tēnei wā nei, kia mōhio ngā rangatahi me pēhea rātou e tiaki i a rātou anō. He nui ngā, ngā momo rerekē kei roto i te kaupapa o Aro. He kaupapa nui tēnei. You know, he, he wānanga, oh, ētahi wānanga, ētahi kōrero, ētahi uh, tips and tricks me kī kei roto i a, i a Aro. Uh, tēnā, whāia te whārangi o Protect Our Whakapapa ki runga i a Pukamata, i a Paeāhua anō hoki. Kei reira ngā, ngā kiriata, ngā mea katoa o Aro. Kei te mōhio ahau i, i ngā mea uaua o te uh, mate popouri, kua pāngia uh, e au i tēnā, i te wā i, uh, i au e, i, e kuraina. Nā reira, yeah, e mōhio ana ahau i te, te uaua o, o tērā, mō ngā rangatahi me, me ngā whānau, you know, mēnā e, e whakatika ana i, i ēnei mahi uaua. You know, yeah, me mahi tahi tātou, ngā rangatahi, ngā taiohi, ngā, ngā whānau, ngā hapori, te kāwanatanga an, anō hoki. You know, kei a tātou katoa te haepapa, uh, kia, kia āwhina, kia manaaki i ō.